Nasz Matołek zwiedzał zoo i wołał przez chwilę. O, jaka brzydka papuga, żyrafa jest za długa, słoń za wysoki, a po co komu te foki? Zebra ma farbowane żebra, a tygrys by mnie chętnie stąd wygryzł. A teraz zajrzyjmy pod daszek. Żółw, tuż, bratku, tuż, a to ptaszek, niezły ptaszek, struś. Wreszcie zbliża się do wielbłąda. Uważnie mu się przygląda i powiada wskazując przed niego te kraty. Owszem, niezłym musiaką, ale szkoda, że garbaty. Rudy ojciec, rudy dziadek, rudy ogon to mój spadek. A jestem rudy list, mykaj stąd, bo będę gryz! Żyrafa ten głównie żyje, że w górę wyciąga szyję, a ja zazdroszczę żyrafie, ja nie potrafię. Dzikie wy, dzik ma bardzo ostre kły, coś spotyka, kilkalesie, że na drzewo szybko zwyka. Małpy skaczą, nie dościgle, małpy robią małpy figle, niech pan spojrzy na pawiana, co za mapa, proszę pana. Proszę państwa, oto miś. Miś jest bardzo zeczny dziś. Chętnie państwu łapę poda, nie chce podać, a to szkoda. Wielbłąd wikać, lewa gada, niczym pana, więcej szkoda. Jest bardzo, że mu może zawrócić go mleczne mordę. Przyjdzie pani do Renifera. Renifer mamy spojrzała i rzecz jest galanteria. Bardzo mi przyjemnie, że będą pani mleczne zawrócić. Pantera jest cała z tęki, a przy tym ma bieg taki tręki, a choderz tego nie lubi, biegną a te tęki gubi. Ten słoń nazywa się Bombi, na trąby leśnej i nie trąbi. Dlaczego mnie bądź ciekawe, to jego prywatne sprawy. Powiem ci słowa kilku, co myślę o tym wyjściu. Gdyby nie był na obrazku, zaraz